Ki documento mester tin pa haci un cita na DTI? E documentonan necesario pa haci un cita aki na DTI pa keur auto ta lo siguiente: un seguro valido y tambe e registracion di DIM. Ta existi un ley pa tinted glass? Tin un ley existente cu ta bisa bo cu ta prohibi pa tinted glass na e parti dilanti di bo auto y tambe e parti caminda cu e chauffeur y e medebestuurder ta sinta. Kico ta e procedura di DTI ora di keur un auto? E procedura, pa mi procedura cu cuminsa cu mes cuminsa cu net cu controla gegevens di e vehiculo cu ta e color, si ta un A-plaat, V-plaat. Despues e keurmeester ta bay na e vehiculo, e ta bay controla VIN-nummer di e vehiculo. Despues ta bay parti paden di e vehiculo, ta controla e safety belt, wiper, luznan parti dilanti, luznan parti patras. Despues ta bay controla e tairanan di e vehiculo, parti dilanti y parti patras. Despues ta bay controla e motor, parti paden, ta controla e bateria si ta bon wantá. Despues ta bay controla brakenan, ta controla brake dilanti, brake patras y e handrem. Despues ultimo ta bay controla e vehiculo si ta getint, si ta getint ta controla e glas banda di chauffeur y banda di pasahero y e windshield. Si ta getint e ta wòrdu controla cu un tintmeter. Si e tintmeter midi 30% bay ariba, e vehiculo ta wòrdu gekeurd. Si midi 30% bay abou, e vehiculo ta wòrdu afgekeurd. E cliente mester kita e tint banda di chauffeur y banda di pasahero. Windshield no mag ta full getint, e mag ta solamente 5 cm getint parti ariba. Si ta full getint, tambe e vehiculo ta wòrdu afgekeurd. Por ultimo, e keurmeester ta bay paden pa yena gegevens di e vehiculo. Despues pa print un keuringskaart. Ariba e keuringskaart tin e informacion di e cliente y cuanto aña e vehiculo ta wòrdu gekeurd. Un vehiculo wòrdu gekeurd, wòrdu gekeurd pa 2 aña. Despues di 2 aña, e vehiculo mester bin bek pa haci su keuring. Si un vehiculo ta nobo, e ta 3 aña di vrijstelling. Despues di 3 aña, e vehiculo mester bin keur. Si e vehiculo ta un pick-up, un pick-up mester bin keur. Despues di 3 aña, si ta nobo, e mester bin keur cada aña. Kico ta e importancia di keur un auto? E importancia di keur un auto ta asina bo ta garantisa e seguridad di famia y companianan cu ta keur nan vehiculonan ta protehando nan empleadonan.